If young Metro don't trust you, I'm gonna shoot you. Oke semua, selamat siang. Kembali lagi sama aku Jacob NV Plehari dan bareng sama mereka ZX Motovlog NDLA Bang Ao Plehari Motovlog. Nice. Dan sekarang aku ada di hutan mangrove tapi belum tumbuh, yaitu di daerah Takisung, Pantai Takisung. Dan hari ini aku mau unboxing helm yang kemarin aku beli dari Mas Dewa Halilintar, rumahnya di Serono, Banyuwangi. Ini helm JPX versi X14. Oke, langsung kita buka. Lambemu sing lamis gawe atiku keiris, ra bakal aku nangis mergo kuwi. Ini nggak dibikin kotak soalnya katanya masnya tuh kalau kotak tetap aja terguncang, jadi diginiin, diratain. Isone gawe loro loro ning jero ati. Proses panang rano kowe aku ayem, urip proses panang rano kowe aku seneng. Tresnomu wis luntur, aku tapi mundur. Oh, di double, keren, rapi paketannya. IRC Banyuwangi punya. Sing lamis gawe atiku keiris, ya bakal aku nangis mergo Ya ini penampakannya ya. tresnomu koyo telo anane ngerti bisane gawe loro ning Oke, langsung pasang ya. Aku tadi bawa kunci L. Kanan kiri ya? Jadi ini helm harganya terjangkau. Kalau kalian mau beli silakan hubungi Mas Dewa Halilintar ya. Ntar aku kasih tahu. Hah? Ya sekitar harga 500. Belum. Mungkin tergantung tujuan ya. Kemarin 100 berapa ya, lupa aku. Doain dapat nomor ya. Asik. Hah?
Kenapa? Pinjam tadi. Pinjam. Bengkel. Iya. Enggak ya? Wih. Pakai kah? Oke. Oh, ya, silakan. Ini versi GPX X14. Tapi rencana minggu depan mau aku deko jadi kayak helm Jaswan. Ya, seperti itu. Hah? Langsung deko. Ya, kalau kalian mau lihat hasilnya esok minggu depan ya, aku deko dulu. Dan kalau dibandingin sama helm Kayetiku itu, Vendetta itu jauh berbeda, soalnya ini termasuk ringan. Jadi enak dipakai jarak jauh sih. Tujuannya aku beli JPEG yaitu pakai jarak jauh, kalau yang itu pakai jarak pendek. Iya. Oke. Sekian dulu unboxing helm JPX X14 ini. Mungkin kalau ada yang minat atau mau beli, silakan hubungi Mas Dewa Halilintar ya. So, buat kalian yang sudah subscribe, yang sudah like, terus komen, makasih banyak sudah mendukung aku. Ya, sekian dulu ya. Aku bingung mau ngomong apa. Oke. Bye. Boom. Oh iya, buat tambahan. Perbedaannya ini nggak tahu JPEG berapa, tipe berapa, yang ini yang baru tadi. Ini kliknya ini buat yang di sini aku nggak tahu namanya, sini itu double. Nah, ini satu, yang ini dua. Jadi nyaman ya. Lebih panjang juga loh. Panjangnya sama ya. Panjangnya sama, cuma ininya berbeda, ini doang sih. Ini dua, ini satu. Keren coy. Oke, itu cuma tambahan aja dari aku tadi. Saya baru lihat. Keren. Terus